Hello guys, kau Guriya Mairung ang mono Awan Sokarang kaisi nai tungni. Piais haising motam belai sadi jesai manai bonang prasinai ama hela bagina. Ang lai sutong lai be kholak na bagai. Oro kai chicken ni bagai mosorok thok rok jotong nang nahan bai ka gina bagai dak chicken songai nai tungni. Mosorok iri bai ka tabo kai moris nai. Mosor ka देखो ang sana bagai khok sai dong taro gudok na hanai chicken na hanai yang pesing songma gudok athuk dijak tabukani tok bahan moni okone kari ka tabukang Awan Sokarang basana bagai khok sana nai tongo basuk tok bahan hiting ka tabukang tok bahan nai tongo abona habai ka ke sanai sawi okone ang thusi nai tini mai muisa yamonan mai sasinai gudok athuk